oram di tiyandaan di batagan apo. Bumbero apo, masapol may bumbero. Ato nga bumbero apo. Alisto nagkayamkam ti apoy, kalpasan na oram ti Batak City Public Market, ang grupo alas 9 di rabi. Oram ti Old Main Building, ang nakapektaran di tinaraway paglakwan ti dry goods, groceries, karinderya, kanda dumapay. Nagtitinulong di na dumadumay units si Bureau of Fire Protection ken volunteers tapno masebseban ti apoy. Naideklara far out alas 6 si Tegsapan. May basa rin ti city government, 131 tinideklara totally damaged stalls ken nairaman na oram ti maysang L300 van, SUV, ken suwag mo na akalalaw ken motorsiklo. Awang met na sugatan iti oram. Agtultuloy ti investigasyon ti Bureau of Fire Protection ti makaigapo ti oram. Inbasigurado met ti gobyerno syudad ti may payatulong ka ti napektaran kalpasang nga dan ti syudad iti babayan ti state of calamity and emergency. Kabayatan na oram met ti may sa furniture shop iti baset ti barangay Naruangan, Tuaw, Cagayan. Sunog kayo, sunog! Purok 4, naruangan! Bumbero! Bawag me! Basta iti BFP Tuaw, nang rugi da ito isakbay alas 3 si parbangon iti Sabado, kaya nadeklara far out agaro alas 4. Gapot alisto nagkayamkam ti apoy, namin pinsan na oram ti furniture shop. Nasurok kumurang may 1 milyon na pisos, ti mapatapata balor dagiti na oram. Im-investigaran pa lang ti BFP ti nagtaudan, kaya makaigapo ti oram. Archie Lorenzo, Balitang Solidort.